Tere, minu nimi on Anna-Mari Leppik ja ma alustan sellise webinaride sarjaga nagu kiired nipid. Tegemist on siis paariminutiliste nipidega, mida siis kasutada oma AdWordsi konto juures. Võite mul alati saata küsimusi tagasisidet, et mis te arvate, mis te sooviksite, et oleks järgmisena. Tänaseks teemaks ma valisin reklaami all täiendava tähelepanu laiendi kuvamine. Ehk siis call out extension, ehk siis mitte segamine ääda palun kõnelajendiga. Miks ma selle valisin, oli siis sellega seoses, et mulle tuli küsimus, et miks on siis reklaamitekstis lisarida, ehk siis see, mida te näete praegu punase ristkülikuga. Ülejäänd on siis tavalised reklaamilajendid, ehk siis sidelingi reklaamilajendid, mis on väga levinud, smartphones ja laptops on siin ühed nendest. Ning ütleme siis et call out extensioni puhul oleks väga hea see võimalus, et leida kasutusalasi siis lisa reklaami pinna jaoks ja nagu tavaliste reklaamilaienditega, ehk siis nagu näiteks call extensionsid või siis sidelingi laienditega ei tule need alati välja koos teie reklaamiga, kuid kui tulevad, siis on kindlasti selles rohkem informatsiooni. Kampaania tasemel saate need luua siis reklaamilajendite alt ja reklaamirühma puhul siis tuleb lihtsalt minna reklaamirühma ja sealt siis võtta reklaamilajendid. Ja nagu ma enne ütlesin, siis mitte alati neid ei kuvata, kui teil peab olema loodud vähemalt kaks tähelepanulajendit, et siis oleks tõenäosus suurem ning võite siis luua maksimum 4. Ja siis tähelepanu loendite järjekord, nende pikkus ja toimivus võjutavad seda, kas ja kui palju tähelepanu loendite reklaami puhul kuvatakse. Et siis siin puhul kindlasti kehtib see, et võite teha mitu tükki ja erinevad loomulikud. Ja lisa informatsiooni leiate siis sellelt leheküljelt. Aitäh!